Kardom, pini adap abirta along pen neli Samira Nitimungpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong risim kangtang ke-ot asong song throk atum Delhi rongsopi along monsam apharman lamdon kachetokdamji aphan Chiti niphai isi arni Diphu rongsopi pen bartanglo. Delhi rongsopi along Karbi Anglong apharman lapen monsam kedoji aphan lamdon kachetokdamji aphan Diphu rongsopi pen Karbi Longri and North Cachar Hills Liberation Front, Karbi People's Liberation Tigers Ran Rongpi aro, Karbi People's Liberation Tigers Donri Kramsa aro, Karbi People's Liberation Tigers Mensing Kramsa aro, United People's Liberation Army lapen People's Democratic Council of Karbi Longri song throk risim kangtang ke-ot asong pen Central Government angbong lamdon kachetokji aphan Chiti niphai hini arni pen niphai kethom arni angbong kachingvai pate pen Chiti niphai phli angbong lamdon chetokponpo. Lamdon kachetokji along kopi pisi Karbi Anglong arat aphan ale dojima mate ale longjima lake mo aporsi ethanpo. ৰাজ্যলৈ বা লিডাৰসকলৰ বা social organisation leader বা কৰ্মকৰ্তা আৰু আমাৰ যিটো ছয়টা সংগঠন, বিষয়ববীয়া আৰু কৰ্মকৰ্তাসকলক এইটোৱেই অনুৰোধ যে কাৰ্বি আংলং ৰাইজৰ কাৰণে যিটো আমি স্বাক্ষৰিত কৰিবলৈ গৈ আছোঁ আজি 1 তাৰিখ আৰু 5 তাৰিখে আমি দিল্লীৰ পৰা কাৰ্বি আংলঙলৈ ঘূৰি আহিম। সেই সময়ত আমি যিটো চৰকাৰৰ পৰা আলোচনা বহিব, বৈঠক হ'ব, সেই বৈঠক যাতে গুৰুত্বপূৰ্ণ হয় আৰু ফলশ্ৰুতি পায় আৰু যিখিনি আমি তাত চৰ্তখিনি যাতে আমাৰ চৰকাৰ আৰু আমাৰ মাজত যাতে সন্মত হয় আৰু যাতে গোটেই কনচেনচাছ যাতে আহিব পাৰে, সেইটো কাৰণে আপোনালোকে বা আপোনালোকৰ পৰা পৰামৰ্শ আৰু আশীৰ্বাদ যাতে দিয়ে, সেইটো কাৰণে আমি মোৰ ফালৰ পৰা সকলোলৈ ধন্যবাদ আৰু অনুৰোধ থাকিল। Kardom. চাওক, আজি আমি ওলাইছোঁ কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা, দিল্লীৰ অভিমুখে আমি যাওঁ, ৰাওনা হ'ম। শান্তি চুক্তিখন স্বাক্ষৰিত হ'ব আপোনাৰ ছেপ্টেম্বৰৰ 4 তাৰিখে সন্ধিয়া। আমি যিটো খবৰ পাইছোঁ, সেইটো মতে হ'ব। আৰু এইটো সন্দৰ্ভত আমি এইটোৱে ক'ব বিচাৰোঁ যে আমি বহুত সুখী, কাৰণ দীৰ্ঘদিনীয়া যিটো কাৰ্বি আংলঙৰ ৰাজনৈতিক যিটো নেকি সমস্যা বা যিটো নেকি পলিটিকেল ক্ৰাইচিছ, সেইবোৰ মানে অতি শীঘ্ৰে সেইবোৰ সমাপ্ত হ'বলৈ গৈ আছে। আৰু আমি বৰ্তমান KLNLF সংগঠনৰ পৰা আৰম্ভ কৰি UPLA বন্ধুবৰ্গবোৰ আছে, PDCK-ৰ সংবিজিত ডাঙৰীয়া তেখেতেও থাকিব। আৰু ইয়াৰ উপৰিও KPLT-ৰ তিনিটা ফেকশ্যন, তেওঁলোকেও থাকিব আৰু ছটা সংগঠনে আজি 4 তাৰিখে স্বাক্ষৰিত কৰিম। এই দিল্লীত ক'ত হ'ব? দিল্লীত আমি যিটো জনামতে গৃহ মন্ত্ৰালয়ত হ'ব। ইয়াত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা কোন থাকিব বা ৰাজ্য চৰকাৰৰ ফালৰ পৰা, আমাৰ কাউন্সিল, অট'নমাছ কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা কোনোবা থাকিব নেকি এই সময়ত, চুক্তিৰ সময়ত? হয়, এই চুক্তিখন কেন্দ্ৰীয় গৃহমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া অমিত শ্বাহ ডাঙৰীয়াৰ উপস্থিতিত থাকিব, উপস্থিতিত চুক্তিখন হ'ব। আৰু ৰাজ্য চৰকাৰৰ পৰা মাননীয় মুখ্যমন্ত্ৰী ডাঙৰীয়া ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া তেখেত থাকিব। আৰু আমাৰ কাৰ্বি আংলং স্বায়ত্ত পৰিষদৰ পৰাও তেওঁলোকৰ মুখ্য কাৰ্যবাহী সদস্য তেখেত অংশগ্ৰহণ কৰিব বুলি আমি গম পাইছোঁ ইতিমধ্যে। আজি আপোনালোকৰ লগতে ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ কিমানজন দিল্লীলৈ ৰাওনা হ'ব? দিল্লীলৈ ৰাওনা মানে আমি প্ৰত্যেকটো সংগঠনৰ পৰা 25জন, 25জন প্ৰতিনিধি ৰাওনা হ'ব। ইয়াৰে দুই এজন ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যনৰ মানুহ আছে আৰু দুই এজন মিডিয়াৰ মানুহ আছে, গোটেই লৈ প্ৰায় 162জনমান হৈ যাব লাগে। যিখন চুক্তি কৰিবলৈ গৈ আছে আপোনালোকে, এই চুক্তিখনত কাৰ্বি আংলংবাসীৰ বাবে কেনেধৰণৰ থাকিব? কি কি দাবী লৈ আপোনালোকে আজি এই 4 তাৰিখে এই চুক্তিখন সম্পাদন কৰিব? চাওক, এই চুক্তিখন লেখত ল'বলগীয়া চুক্তি হ'ব আৰু অন্তিম পৰ্যায়ৰ যিটো নেকি স্ক্ৰুটিনি হ'ব, তাৰ ৰিভিউ মিটিং হ'ব কাইলৈ আৰু কাইলৈ মানে 2 তাৰিখে, 2 ছেপ্টেম্বৰ আৰু 3 ছেপ্টেম্বৰ অন্তিম পৰ্যায়ৰ কাৰণে সেইটো স্ক্ৰুটিনি কৰা হ'ব, ৰিভিউ কৰা হ'ব। তাৰপিছতহে দেখা যাব যে কোনখিনি অন্তৰ্ভুক্ত হৈছে, কোনখিনি বাহিৰ হৈছে। কিন্তু আমি এইটোৱে আশাবাদী যে 1995 ASDC-ৰ লগত যিটো হৈ গৈছে চুক্তি আৰু Lakha 8 Hamren constituency Malong polling station kaparlo Nongkrong Porbot kapathu aklam along pini village level committee silkep chelangpet pen local committee asai hem kangpu padopon. Sarhundor Bey meiphu Nongkrong Porbot local committee pen ajok song alama kapangjar pensi jaimek pangchengpon. Laso aphi BJP local committee asai hem Sar Biren Tisso meiphu Hamren Municipal Board pen ajok ribbon ingtipi si sai hem ingpupon. Anerlo porphai 11 apor malom Sarhundor Bey meiphu Nongkrong Porbot local committee pen ajok mei chepahemphuponsi rat ameipi padopon. Mei along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council Border Board Chairman Richardson Hanse chetongdun. Laso along Hamren Municipal Board Chairman Biren Tisso, BJP Kisan Morcha ameiphu Arson Ronghang pen danglok BJP klemsip abangphu bangphi Priya Enghipi, Basapi Teronpi, Lunsepo Guniram Ronghang atum chetongdun. Kevangji bom apor sitame, dak ason ason kachingthur avarsai nangkele an sitame, rat atum achodeng, apor pen chodeng long thek nangji. Lapen anparta me amen kave atum. Non arta ke letanglo, ningkan 18 vote laso kejok longji arta nanglelo lahai. Kosonsi amen chethapdun nangji ma. Laso kachepere lo, chepeleng lapen anparta me dak municipal board angkang non ason ason kachingthur avarsai along bangso kachepatedunji. Lahai alam aputhaksi dak chingki chingvailo. Lasi ongdung arat pen dak chingki chingvaisi pini ke kadokave an sitame, kevangjilang arni an sitame, labangso keklempetji aphansi ning isi pen dak chingvaipon longlo. Lasi pini labangso asai hem nelitum kangpu inang abangke, je sorkar pen jat a facility le nangpale pusitame, mane ladak rat det pen cheron chebak la all VLC pen sitame cheron chebak isi chingvai chingsai adim asonlo pusi nelitum pini labangso asai hem ingpupon nanglo. Non malomso apor aphan birta mo ington-ik sinang. It's midnight and you're struggling to find a medical store to get a medicine? Now, it's not a thing to be worried about. Alon Medical Store, the first ever medical store opened by among the Karbi. It's open 24/7 and you would find all kind of medicine over here. And you can also order medicine that are unavailable at the moment. So visit Alon Medical Store opposite Diphu Medical College. To know more, contact 9365037618. Deopani College for higher secondary and degree courses at Santipur 785602 Karbi Anglong, affiliated to ASEC for higher secondary level and Assam University Silchar for degree level. Admission open for the session 2021 and 22, only for arts stream. Offer honors in political science and sociology. Also our special features, dedicated and experienced faculty, excellent library for students and teachers, reasonable fees, large campus, educational tour for students. Lake National Highway 39 adung, Borpathar Police Station adung si dolo. Labangso Deopani College lake 1st August 2009 aningkan si pangcheng. Pangchengdet pen non alam ke result mepik. Pining HS second year along tame first division bang throk, second division bang 60, third division 56, cent percent lo pass. Pen ladak abang ke excellent library do, experience faculty do, lapen degree labang ke major ka-offer lake political science lapen sociology. Lasi dak abang ke nelitum quality education kipi aphansi nelitum bor-ilo. For more information, call 6001574029 or you can call 7002769155. Hurry, grab your seat. আজিকালি যিকোনো পাৰ্টি মানে কাঞ্চ juice. By the ৱে, তই কমলাৰটো খাইছিলি নে আনাৰসৰটো? পাহাৰীয়া কমলা আৰু আনাৰসৰ পৰা তৈয়াৰ কৰা কাঞ্চ জুচ সম্পূৰ্ণ বিশুদ্ধ। কাঞ্চ জুচ খাওক, জীৱনৰ মজা লওক। কাঞ্চ জুচ। Dihina mo phit puthot birta along vangthulo. Langhin constituency angkang Jaipongka Teron LP School along Chiti niphai isi arni Karbi Farmers Association pen kapatirpi pon along Assistant Director of Sericulture Department pen chelangsi arnisi apharman cheroktok amei kapidopon. Ingki kapangreng aputhak cheroktok amei KFA ameiphu Tinku Ingti pen kachepahemphu pon amei along kongchunbang Soronsing Rongpi pen aluhi kapachini apor enlo. Aluhi aman pen Assistant Director of Sericulture Inspector Longki Timung, Master Trainer Sushil Timung, Extension Officer Jagat Rabha, Eri Seed Farm Manager Larsenglian Vaiphei lapen KFA rat tihin chunbang Robinson Rongphar lapen Dokhin Phonglokpet KFA aro chunbang Mongol Teron atum pen ingki kapangreng lapen hon kejeng aseke ajaimek along ardi pidun. Seke jutdet aphi KFA lapen Assistant Director of Sericulture atum pen seke ke-endun arat aphan hormu kebi akhangra mate rearing tray sitame pajirponsi mei mesen pen pachunpon. Kedamtang Paipai niphai 26 ajo Diung along pangthek thekthe atum pen truck aphan katengkheng dun ahut bangpho kari kevek atum ke apran dam nangkoklo. Bangso aputhak Hamren Driver Association ahin pen ta ningdup chepaklangsi meiphu Khorsing Phangcho pen japonsi Paipai niphai 61 arni kangsam methang asai hem along melur kai pen kachekimo ajaimek kapaman pon abirta pherangke Hundor Kro pen birta nangpale. Kachekimo ajaimek along Paipai niphai 30 arni Hamren hithi kimi lang kethe ahut kesung kephodun adriver aphan kerap kapajir ta padopon. Driver atum ke kachongdat chot atum. Kari kevek pen loksi methang ahem arit kachepangrengji aphan mek janglongle no janglongle keklem nang. Lapuan keduk aputhak ta komatne kanghon kajingso kavepin atum gari along tengkheng dunsi apran karmutdun asai ke komentune ning ingsam un-e. Lasi adai kedo abangphu aphan sodak pen ingsai ponnangji pusi Khorsing Phangcho meiphu Hamren Driver Association lapen Hamren Vehicle Owner Association ameiphu Krishna Prasad Sharma pen ningjepon. সভাৰ যোগেদি যোৱা 26 আগষ্টৰ দিনা দয়াংমুখত যি নিৰীহ পাঁচজন ড্ৰাইভাৰ হেণ্ডিমেনে প্ৰাণ দিব লগা হ'ল, তাক আমি গভীৰভাৱে নিন্দা কৰিছোঁ আৰু তেওঁলোকৰ আত্মাৰ সদ্গতিৰ বাবে 1 মিনিট সময় আমি কণ্ডোলেন্স ৰাখিছোঁ, লগতে বন্তি প্ৰজ্বলনৰ ব্যৱস্থা কৰিছোঁ আমাৰ এই কাৰ্যালয়ত। ইয়াৰ লগতে আমি যিসকল দুষ্কৃতিকাৰীয়ে এই কাৰ্য সম্পাদন কৰিলে, তেওঁলোকক আমি আজিৰ সভাৰ যোগেদি গৰিহণা বা কণ্ডেম দিছোঁ, যাতে সেইসকল দোষীক চৰকাৰে অনতিপলমে ধৰি উপযুক্ত শাস্তি দিয়ে, তাৰ কাৰণে আমি চৰকাৰকো অনুৰোধ জনাম, যাতে সেইসকল দোষী বাচি যাব নোৱাৰে। Nove laso aprogram kedeng pon nangkok alam aputhak abangke kedamtang tarik 26 August ajo apor ilitum driver lo, gari kevek akorte atum Doyongmukh along alanglitum apran pangthek thekthe akorte atum alanglitum aphan apran armutdet. Laso apotsi pini nelitum laso program deng nangkoklo. Lasi alanglitum thilot pusitame, ilitum apran damji pusitame ilitum alanglitum aphan chome phangme ansose parap thekji aphansi nelitum laso program sitame nelitum dengponlo. Lasi ma pamuhet sitame nelitum so aphrang aphrang sitame nelitum alanglitum aphan chome phangme parapji aphan condolence padoponlo. Lasi non neli pudam kangtung abangke lalo, jok akorte atum sitame alanglitum aphan apran armutdet. Labangke apap ave atum aphansi alanglitum apran armutdet. Lasi neli pudam kangtung abangke alanglitum lasonthot thakthaksi kachoklem abang akor alangtum aphan sitame alanglitum ta pusonthot thakthaksi, ilitum kelang chari atum do alanglitum sitame alanglitum aphanta sodak pen alanglitum aphanta puson alanglitum kedamtang la bangpho akorte kithi ason thakthaksi alanglitum aphan sitame lason government ahin pen sitame alanglitum aphan sason pa-en ponji aphansi neli ahin pen sitame choningrilo. Manja Tiniali Chiti isi arni 20 BN CRPF atum pen chepatirpi ponsi Azadi Ka Amrit Mahotsav CRPF cycle rally kapaman pon abirta nangle. Ningkan 75 Independence kechok pen pachetongdunsi Azadi Ka Amrit Mahotsav CRPF cycle rally paman ponlo. Jorhat pen ha Rajghat an cycle rally pen kapaleji aphan Chiti isi arni pen chengponsi Phre hini arni an pathek ponlo. Jorhat pen nangbarsi non Manja an nangkele ahut 20 BN CRPF Diphu atum ingthum arni dun. 20 BN CRPF Commandant Aldi Jenny Anar pen japonsi alanglitum aphan mesen pen dengponlo. Bangso along aluhi sarpo aman pen Deputy Commissioner Nang Chandra Dhwaj Singha chetongdun lapen penang an kethe keding atum chetongdun pen mei mesen pen pachunpon. Independent country हिसाब से इतना जर्नी हुआ, तो हम लोग का glory as a democratic country with a diverse cultures, religion हो, कास्ट हो, इतना सब डाइवर्सिटी होने के बाद भी हम लोग ने ये एक कंट्री करके unity and diversity symbolize करने के लिए, and fitting, most fitting of all, CRPF, the paramilitary, the prominent, preeminent paramilitary forces in the country, India के अलग-अलग जगह से साइकिल रैली करके आके राजघाट, the samadhi of the father of the nation, तो आने के लिए हम लोग best wishes. There is nothing more than, I think, army and the CRPF, they symbolize the unity and diversity of the whole country. आप लोग ने ये जोरहाट से आके इतना दिन till 2nd October तक साइकिल करके से आसाम से तो वेस्ट बंगाल, वेस्ट बंगाल से तो I think Bihar, UP जाके दिल्ली तक जाके एवरी स्टेट जो आप लोग के जर्नी में होगा, उन लोग का स्पिरिट, उन लोग का ग्लोरी, उन लोग का मेमोरी लेके राजघाट में सब एक हो जाएगा। So all my best wishes, हम लोग का संदेश to the participants. यहाँ पे हुआ, ये रिसेप्शन था साइकिल रैली का। कल साइकिल रैली जो सीआरपीएफ की फ्लैग ऑफ हुई थी जोरहाट से, जो रात को सरुपथार में रुकी और सुबह सरुपथार से चल के सरियाजान होते हुए अभी मांझा पहुंची है और आज रात को यहाँ पे रुकेंगे और फिर कल यहाँ से आगे के लिए प्रस्थान करेंगे। सर, ये कहाँ तक होगा रैली अभी? हैं? अभी कहाँ तक, लास्ट वीक में कहाँ तक? ये रैली जो है, हम विभिन्न चरणों में किया जा रहा है। तो ये यहाँ का हमको जो जिम्मेदारी है, हमारी जो टीम है, ये गुवाहाटी तक जाएगी। उसके बाद गुवाहाटी से दूसरी टीम जो है, सिलीगुड़ी तक जाएगी। इस तरह विभिन्न चरणों में ये रैली 2 अक्टूबर को पहुंचेगी राजघाट, दिल्ली में, जहां महात्मा गांधी की समाधि पे उनको श्रद्धा सुमन अर्पित करने के साथ ही ये समाप्त होगी। Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thakme, kurvangthu.